Ковидӑн ҫӗнӗ омикрон штаммӗ сарӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫавна май пӗр пин тӑваткал метртан пысӑкрах тӗрлӗ тавар сутакан суту-илӳ ҫурчӗсенче хушма чарусем палӑртнӑ. Вӗсем шӑпах паянтан вӑя кӗреҫҫӗ. Суту-илӳ ҫурчӗсене сыхлӑх эмелне янине ҫирӗплетекен QR-код ыйтса кӗртнине халӑх хӑнӑхса та ҫитнӗ темелле. Паянтан вара япала сутакан центрсем ҫеҫ мар, пӗр пин тӑваткал метртан пысӑкрах гипермаркетсене кӗнӗ чухне те ҫак йӗрке пулӗ. Ҫӗнӗлӗхе ҫынсем йышӑнаҫҫӗ, кӑмӑлсӑрланакансем ҫук. Ҫак суту-илӳ магазинӗсем пурӗ 14 магазин республикӑра. Вӗсенчен 11-мӗшӗ Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ. Пӗри Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче, пӗри Канашра, тепри Канаш районӗнче. Ку магазинсен хуҫисемпе эпир пуринпе те ӗҫсем ирттернӗ. Вӗсем пурте пӗлеҫҫӗ ҫӗнӗ чару ҫинчен. Мӗнле чарусем-ха кусем? Магазина килекен ҫынсем суту япаласем илме вӗсем магазина кӗнӗ чухне хӑйсен докуменчӗсене кӑтартмалла. Ку суту-илӳ ҫурчӗсене кӗме ПЦР-тест, вакцинаци тунине ӗнентерекен сертификат е чирлесе ирттернине ҫирӗплетекен хут кирлӗ. Ҫумра паспорт пулмалла, палӑртаҫҫӗ экономика министерствинче.